Malawian Camera. Good morning, how are you? Mwazakabanji, mwasalabanji, mwenomoli. Guys, lori, wafuna tiyanganevo nkhani yokuza ndina madingo. Dzulo, pamenenso masiku ambuyo wanso, pamene anali ku Blantyre, pamene kunali mwambo uja wa sona. Pamene anaphaphalisa mafunso, komanso kuyankhula zinthu zoti wina aliyense anachita jegwa. Kuti koma nyamata ameneyo bwanji kodi. Anyway, koma pali nkhani nake ndina kuti zilatero pali Alexus Kamangira lawyer uja amene uja anaziyankhula maona kuti akulako mmene mujamo munali munthu wina wake dzina lake Yankho Seunda something like that, ameneyu anaphaphalisa mafunso enieni ogwira mtima, mafunso enieni sikuti ina madingo sana menye mafunso yae, koma nayi uyuso ndi pangolinenso kumabera ngasi madziwa kale kuti na madingo anapanga kale dzina ndi mkulu amene sitinamu sitinamuyadi bwinobwino. Ndebe after so dzulo pamene na madingo anali pa interview ndi Leah Malekano, zinapeza kuti na madingo uyu anayankhulaso maona kuti koma akuluakulu mmene muchati munalitu munthuso wina wakeso Yankho Seunda amene iyu anaphaphalisa mafunso. That means Alexus Kamangira akugwirizana ndi na madingo muno wake kuti yayi panaliso munthu wina wake amene ndi munthu amene iyu ndi ndani nanga munthu amene iyu anatani ndi ine ndikupatsani zimene yankhula iyeyo kuti tisimikizenso kuti yes Yankhoso naiso ndi pangoline chabe nangasi mwina sitinamupange follow up chifukwa mwina alibe dzina. Guys, thank you so much. Kusogoloko kuli Antipedo International naonso amene atsuka kwa mkama pankhaniso zokuza ndizo mwezi kumanso zina ndi zina. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Maganizo ntamuona batale donero dafuna atengere kunyumba na kutengera kunyumbako pali maganizo awiri. One, chakudyacho anakhuta afuna kamalizire kunyumba. Maganizo ena achiwiri nkutheka unene kuti kumene akuchokerako alipo anthu ena achanjala afuna akagawire kunyumbako. Funso langa loyambirira ndilotere motsatira zimene mchimwene anga anafotokoza kunena kuti mbebe moto umene ukumveka kunjako kunonso kunyumba ya chifumu kuno ukufikani nawo. Chachiwiri ndifuna ndikambe nkhani yogwirizana ndi sona. Chaka chatha pakuyankhula kwanu pofotokozera mmene dziko likuyendera mudazakamba zona kuti mufuna tikhazikike pa maziko atatu: nkhani za ulimi, nkhani zogwirizana ndi zokopa alendo, komanso nkhani zogwirizana ndi migodi. Zidanidabwitsa kwambiri pamene munapita ku nyumba ya malamulo ulendo uno sidamve china chilichonse chogwirizana ndi nkhani zimenezo. Nkumanena kuti tikuyendapo motani komanso deliberately taljika ndondomeko zotani pofuna kuonesesa kuti achinyamata atenge nawo gawo pa zinthu zangati zimenezo ndi kutsogolera chifukwa kukhazikitsidwa kwa ndondomeko yoyendesa ntchito za achinyamata ija timati National Youth Strategy chaka chatha padali kufotokozera kunena kuti achinyamata akuyenera kutsogolerapo pa mfundo zikuluzikulu zimene zikuchitika ndithu mdziko muno. Ndimafuna nimvetsese kuti pamenepo tilipotani. Pena pa nkhani ya ululu wa achinyamata pepani ndi mafunso awiri ena otsiriza. Nkhani ya achinyamata tikudziwa zoti anzathu aboma la US apanga withdraw nkhani yotithandizira. Anthu pafupifupi 5,000 ndi amene ataya ntchito zawo munyengo imene tidalonjezedwa kuti achinyamata ambiri tipeze ntchito. Ndikudziwa zoti ochulukanso mwawa ndi achinyamatanso amene pakadali pano sali pa ntchito kuphatikiza achinyamata ena ochuluka amene anamaliza sikulu zawo za ukachenjede oti sali pa ntchito. Mukutanipo chomalizira mafuna ndikambe nkhani yogwirizana ndi forex. Tidaona kulilongwe ku nyumba ya malamulo pamene aminister opuma ndichula kuti opuma chifukwa choti is no longer the minister pakadali pano adafotokozera anzathu amene akuchita nkhani zogwirizana ndi kaunjika makamaka mahostela zonena kuti boma lipatula forex kuti yathandizire katundu uja azitha kuoda kuti abwere mdziko muno. Ncholinga chonena kuti kulira kumene mavenda amachitako kulilongwe
kwina kulira kumene takuona kuno ku Blantyre tsiku lali kuthere pomwepo. Pa mfundo yomweyo tili ndi vuto logwirizana ndi mafuta mdziko muno. Pamene kampani ya PIL pakatali pano ini ngongole kuyambira September chaka chatha sikulephera kubweza ngongole zangati zimenezo. Zimenezo kuti pangisa kuti zikhala pampanipani katundu azikwera mosiyanasiyana mashuga achinyamata ena timachita ma business tili ndi nzathu apa heze ngola katundu acha mapanga order kunja kwa dziko lino akulephera panga order anatsegula shop akulephera panga ma operations. Ndi ndachinyamata ochuluka apa amene mapanga order katundu wawo pashini ndikunama ngati mukulephera kupanga order katundu angati ameneyo. Ifeso mutiyendera mapadera choncho komanso policy ya prioritization ikuyenda bwanji pa zimene tikuyenera kutsogoza ngati dziko. Ndicho tingachonete ife achinyamata tizidziwa nawo tizitenga nawo mbali komanso tizikhala pa decision table ndikunena nawo kuti apule apapa tagenda katauluka zikomo kwambiri. Ziko mwambiri mwina asana yanke your excellency msana ipange address kusemenya ndangona live mukutipanikiza atu. No, I'm also coming from the Zodiac yana madingo live yana madingo imene inali ndi 18 point something people watching. I'm coming from there. 18 point something people Malawian dead walking Malawian watching. Now that's why I did this live, because I was not about to do this live today. I was not going to do this live, but I am here. Yes, tima yeneleka tibwele moto udakali swa ukuyaka ailo nidaka ocha. You understand? Tikuyeneleka moto udaka ocha kwana madingo inuyo mwamvako shani inuyo ngati mumalikonda dziko lanu chimene mwamva kwana madingo ndi chani, because the guy has spoken. Inu achinyamata otamika chimene mwamva kwana madingo ndi chani. Mmabwera pano kumafuna kuti tukwana ndifuna mundiuze ne chifukwa mwe kuja kunali anthu 18 point 18 point chani people mwe kuja watching kutanthauza kuti tukwana nonse munali kumene kuja otipangira zigoba nonse munali kumene kuja mwamumva na madingo ayankhula kuti chani. Wedi imene na madingo wabwereza na madingo ndiyoti chani. Yes, I'm talking to you people amene muli patsogolo omutukwana Alexius Kamangira. If there is a word imene na madingo wabwereza time and again, it's corruption. Things that we've been saying, things that we've been talking day in day out. If amene mumatitenga kuti ndife amisalafe muzimalizisa kuti amisala ona nkhondo, because some of us when we speak mumati we are making noise. But at the end of the day, I said, listen to the message, don't listen to the noise. But you still choose to listen to the what? You still choose to listen to the noise, not the message. Message imene wapeleka na madingo kumene kujako anthu ambiri ngati mwamumva. I was focusing it, and I have to tag my president. By the way, Alexius Kamangira is my president. Yes, because Alexius is the same as in the guy from Burkina Faso. When I love people that fight corruption, because that's the only thing that destroys the nation. Because if you and me, we can't stand and fight corruption. Even Izana, in my video lives, I've been talking about that. Inu, give us UDF, DBB, Tons Alliance, MCP, UTM. But if we don't fight corruption, we are still fucked up. Dead walking people, zombies. You don't listen to us when we are asking you. Can we all stand up and fight against corruption? That's what is killing Malawi. Kunena kuti 5 years from now, where do you see us as Malawians? Wankakuti chani na madingo. Tamva kunena kuti kulichindalama chankaninkani chimene anena kuti ati ndi mabilioni kaya dazachulidwa mabilioni ajatu ndi mabilioni angati. Mwamva zimene na madingo wayanka? Na madingo wayanka kunena kuti kodito olo mutanena kuti kuli 100 billion. Komano corruption. Inu asatana inu afiti opuluputuka inu. Inu mfiti inu zisiru zotamba masana zwalili ge. Odana ndi anthu amene uchitira ubwino dziko. Odana ndi Alexius Kamangira nthakati za anthu inu. Tamverani. Go follow. Simamumva na madingo. Zimene wanena. What did na madingo say?
Olo mutapereka 100 billion. Corruption. Eh? We need to fight corruption. We have to fight corruption. So you have seen what that guy is saying. We can do whatever we can do, but if we can't fight corruption, Malawi will never change. Malawi will never improve. We gotta fight corruption. That's why we are saying kunena kuti inontanya numangotengeka nzisiru za anthu zina za Facebook dead walking people that really don't know who are they. That cannot even tell you chilungamo about this life. You understand? Thank you for the star. Appreciate you. That cannot even tell you the truth about this life. Mumango tengeka now. Mukabwela pa malaivi. Amuntu amene is fighting against corruption. Now you people amene mumamu tukwana nyamata uja fighting against corruption. You go in his comment section. Kumpanga attack. Zindevu zakozo. Zichani zakozo. Now today, 18 Malawian, 18 million, is it 18,000? 18,000 Malawian people watching na Madingo. Mundifuna mundiuze kuti how many times has he repeated kunena kuti corruption. How many times? How many times has he repeated kubweleza kuti corruption? Corruption is what has killed Malawi. Corruption is what has killed Malawi. Ine pano pa page I've been talking about it. Saying kunena kuti chuma cha Malawi chili Malawi. Ndipo when we are talking about investigation, tiyambe investigation nthawi ya ndani, kuyambira nthawi ya muluzi. Everything that is supposed to be recovered, let it be recovered back to the government. When we recover those things, let us fix it. Let us fix it. Helping, let us fix it. Mtukula back home. As you go, Gazanda and Alama, who's mesma chokera kuma donors, I fit and target in the candy kuneda in the pano. Come on to you, Mumma Mukabana, what you see, fit. Lero in a fit, Mumma Lana Madingo, Mamba. Mukabana Musiti Namadingo Katundu, Wankulundi, and I can't do a part of a page. Day in, day out, in my video, I report on Facebook, Isana Jose. Tapita Mukam Vele. Come as soon as Mafuna Kumva, fit your end out, Muta fine. And also I'm Vago Tankutwin. I've been saying this man over page 24/7 365. Come Mafuna Mumvele Mutamene Adin Zina. You cannot, we are failing. God sent people that are opening your ears, but you don't want to listen to them. You want the people that have names. You only want people that have names for you to listen when they speak. In a 24/7 ndi manena kuti andala antota. Ndisini manena bana andala antoyipa antokuba inu. Antokuba inu. Alexis Gamangira sana yambe kutukwanidwa. Atayamba kuwachula antu. You cannot mention this, you cannot mention that. Everyone who is involved in corruption is going to be mentioned. Savages. Sukulu zimene munapita inu ndiziti. Zo. You know what we do Kumalawi? We would rather clap for stupidity than to clap for somebody who is bringing something very important to the nation. That's why we are fucked up. Can you go? Just go and pull back that video. How many times has he called corruption? Useless people who will fight somebody who is fighting corruption. The only thing we can do in Malawi is to fight corruption. When we fight corruption, we will hold them accountable. You understand? There are 18 million plus people. Because no sense namadingo katundu. Akatundu tu aliko kale. Akatundu Alexis tundu akatundu. Adatulukatu ndikuchula malina to antu. Inu mumamutu kwa natu. Inatu pano teile mmakamba kuti anthu okuba ino andala anthu oyipa. Mumabwana tunkunditu kwana. Mukati kumatako kwakoko sokuli ndolo. Nkakubwezerani mmakanena kunena kuti ineyo ndiye utukwa nayo. Sichocho. Yetu ifeyo ndiye sumutiona. Koma poti waya khona namadingo. Then I'm using that content. Kukunena ninu you dead walking people, you don't love yourself. You are the enemies of your own progress. You don't listen to God when God is speaking. God can speak through Wamisala. Listen. God can speak through Wamisala. God can speak through anybody. Never underestimate anyone in this life. But nobody want to listen. Now, 18 million people watching Namadingo. Namadingo obweleza chani. Olo mutatipasa 200 billion. Koma there is corruption. Where is the money going? Inu. Tandi uzen, where is the Cyclone Freddy money? Where is the money for Cyclone Freddy? Where is the money for COVID?
They transferred it to private accounts. Ndakandi kunena ine pano kuyankhula pano pa page. Anthu amabanki umwe awa. Anthu okuba anthu oyipa mitimu. Lelo nonsenu mufuna kunena kuti chani? Mufuna muzina unoti oh hayi na madingo ndiwe dolo. You see mene timaponderezana Malawi. Muma mutenga munthu amene wayamba kuyankhula zinthu zimene ndikupondereza. Koma akayankhula munthu amene mukumuona ali ndi kwani kwacho mukuti ndi uyu. Dolo ndi Alexis Kamangira. He even called names. This still anyani ndinu ndine anyani oyenda okufaifa Malawi. Ndifa galu. Cholinga chathu tifuna tizidi tikakhala tizidi Alexis walephera umatokathelenazo kuti umatokathelenazo kuti mmene tinapangira Martha Chizuma. Martha Chizuma never failed. Zana ni mabwele zaso zimezo pa. Martha Chizuma never failed to fight corruption. And Alexis will never fail to fight corruption. Alexis delivered. He blew the whistle. Okuba! Pililani okuba! Nabanda wamana okuba! Uyo okuba! Ido abalawo okufa zangangati ne mungo yenda. Kuteko water body bagisa investigation. Water body kuchimo chikutira yo mazi. Allegedly water body. There is something that they are putting in the water to numb you Malawians. You are numb. Amalawi inu yomu aferatu walking dead zombies. You are useless. We are all useless. You give Alexis Kamangira a bell. If you come here to tell me kuti ineyo mundi wanangati ndikupangira club na madingo. Na madingo ndiwe dolo. Dolo ndi Alexis Kamangira. Do you know another dolo? Ndine dolo. Go and listen to my uche. To my videos. Ni babwela ine pano. Ine simpanga zandale pa. Come I am going to talk to all of them. You know why? They are there for the citizens. They need to learn. Kunena kuti, we sweared to save Malawians. Ogenda, Wamisala, Wamamina, Wabosa, Otukwana, Osatukwana. When the time of campaign finishes, the campaign finishes right there. But when time for people to talk, you're gonna listen. What do they do? And wow. You know, I deal with a member of parliament. I'm a member of parliament. Very useless people, number one. Ama ndakandi kuyankhula pano mumatani no mumabwera pano ukati chihule wakati kunyasa chinkhope inu mukandine kuti kunyasa chinkhope mumakhala siya kunyanya kumagula ine kumagula inu manya fanta ine kumagula mumapita sokanya kuposa so ine mwina so ine manya so za pefu zonukira bwinoso because I am dieting and drinking too much water inu kwanja steam osa bangaso. You hate your own self. You are the enemies of your own progress. Osama mumvera pililani ucha. Pililani ucha osama mumvera amene ucha. Iwa pililani is just using you. Iwa pililani is just using you. Just you can feed your tamba. Pililani is using you. Is using you my food. Wicked she got. You go around and tell people because I'm fighting against corruption. Did you hear the madingo when I witchcraft it when I wizard when I incha? Msuloga nyoko wena. Ana tukwana. Did you hear what Namadingo said? Mungo ka Namadingo do. Mukabila babeji ba Alexis mzika tukwana. Who blow their whistle? Kumani nena zokuza corruption. And you God used Namadingo. Kudi mumfesese. And God is speaking inu. He will use those people. You go babeji what? Hey, zindefozako this and that. Zindefozako because he's fighting corruption. Because he is telling you even inu ina nakuza ni babeji ban. Prepare yourself. Even your brother is going to be mentioned here. What you will do, the wise, you just gonna take your information and you represent it here. Mukunina na ine mapepa langao. Tinaka gula, tinaka banga chonch. Is Alexis mapepa langao? Why are you? Alexis is going to tell you kunina kuta. I'm sorry. So let us figure out. It's not kalabanji. In comment section. You are kukati unyesa kope kutani. Kana kwa muzizi pembele kumbali. You are pililani. Usama bange support amene. You are pililani. Osa bange chonch. You are pililani. Shut up. I'm not your mate. I understand this game deep spiritual. You understand? You know the vendor one power. And it was one point bila kuvutika kwa corruption hiyo. Muzima mwazi. Muli mnavuta ntubi mwanu. And exercise a lot, God has delivered it to you. So God has to choose. Kuti somu kumumvera the only chosen and anointed sano. And use the Namadingo. Let me say so. Spiritually. Sindi kwa gani moto sama tayala opulika. You understand? The game is deep, is spiritual. Life is spiritual. Now we have many of you who are already dead. You cannot understand it. Inuwe mkufuna muntu, amene alikale ndi ndalama, kaya ndi wakuba, kaya watana kabwela kumako yankula ni ndiye mumati, amene yakunina zona. Zisiru za antu zopa muntu, amene ali ndi ndalama si zaja antu wakubawa. Kumalawa antu olemena antu ochepa ose antu wakuba. Kangati mma yankula zimenezi. Ngati tima yankula zimenezi pano papechi takabwerezeni ma video anga mkamve amalawi 99% ambiriwa ngokuba
Namadingo wanena shia. Ah, thank you, my love, my peaches, my darling, for 500 stars. Appreciate you. Namadingo wanena chani. Inu safuna kumumvera muntu amene mulungu wa mutumu. Inu 24/7 nikabwera pano papeji. Kwa ntele kukuzani. Nikabwera pano papeji kwa ntele kukuzani. Inu kumangothamangira kwa anthu. Inu don't tell me about any pastor kumalawi. Don't tell me about any priest kumalawi. Don't tell me about anyone who is calling a name of God kumalawi. A man of God who did not support this son of the soil, he who is fighting against corruption and standing on a pulpit in kumafuna kumalalika without saying kunena kuti mwamvera about against, teaching them like taking that as the topic even in the church. That man is part of corruption. They are dead, walking dead and lying to people. You understand? So you could not listen to people like me. You could not listen to Alexis Kamangira. Now you have heard the corruption that many times that Namadingo has spitted. Many times. God will be using those people. You understand? Inu ndino anthu oti ndino akufa mukamaenda mungoti genda minyala ife anthu oti tili moyo tikupanga understand chimene chikuchitika. Inu simukumvesa allegedly water board tikuyeneka tipange investigate zilipo zikutiridwa m'madzi Malawi inuyo. This is not normal. This is not normal. Chomwecho munthu amapezeka noti there is something that I was about to say. There's something that I was about to say. Ndimafuna ndithu chimene chocho ndichibwerese ndi legit evidence kuti muone. Amalawi tiye ndizitolere. The battle is spiritual. God will fight this battle. Maonana amene mmatenga minyala nkumagenda iniyo kumaziona ngati kuti ndinu mawina. Nkubwera pano, let me tell you. Ineyo lero chongo lero loka ndakumana ndi anthu anga. Enawo otali ndi podcast international acha kundipasa nambala yawo ndikunditumizira zimene amachita international kungondiona chochi inu anthu mtundu wanga mkandiona mmati chimfiti iwe iwe watamba iwe owuluka koma nzanu kundipasa nambala koma nkunduza kunena kuti where you supposed to do this, call me so that I can take you to this place. My friend, you are just fantastic. You know what the conversation imene yapangisa kunena kuti akachite kutero kuti you are fantastic. It's a conversation imene ndimayankhula nawo yokhunza president wa ku Burkina Faso. I like that president of Burkina Faso. Chifukwa kunapita anthu amene anatumidwa kuti president uja aphedwe. Anthu ajatenga ndalama zija ndikuzidya ndikuamuza president uja kuti anthu awatituma. Anthu aja atabwera so pano to act adatengedwa kutsekeredwa ku ndende. Inu Amalawi mungachite zimene zonse. Inu mutaka kupereka mwatipitira ndindu chali pacho chakamuphera amene uja amayankhula zokhuza corruption. So they want to terminate munthu uja amuchose. Munthu amene akukonza dziko lake. So I was talking. I was like, African men, you have failed us. Yes. And I speak with proud. Because African man has failed. He's like, oh, wow. I like you. You understand what's happening. You understand. Here is my podcast. Here is my car. You get my point. You know what? No one can fit all look. Pamena fit all look at him. Muntu akuja chiteza under your nose. Uchipata muntu akupita kwapeza kulibe mankhwala ngumuza ayike 5,000 muje mubuku. Mfiti zantu zoluka masana daylight. Zuwa lili mukatalo musiti mukamapita mmapeji mumu inu muzimu yankhula kwa amene ujayo muzimu yankhula kwa amene chakula abambo ena ake amene andinyasa abambo ti nathandiza abambo amene no wonder kuti mulungu adapasa chilango chonena kunena kuti iwowa munthu achitire chipongwe mwana wawo kwapeza video yanga kuti kutoko ndikumakamuza munthu amene wamuzayi yankhula kwawa ni makanika kugona ne usiku ndi usiku wayimbira kuti athandize nkhani zawo nthawi imene yosama ndiona kuti ndine olongolola koma ifo yone ndikumenyerera mphawi anthu oyipa mitima. So I just said we cannot sit on it because I am not a hypocrite like you, some of you Malawians, some of you ndino afiti all look as well ili pepeteko mama kana kuti sinu fit koma chilungamo chake timaziwa kuti ndinotambika ndinotambika delezemoni mfiti za wanthu delezemona satani. I drink water. Let's go. My trainer is sindifuna kukhangara twinoja nsima kwa nyawo osapanga exercise maganizo kungo khala malo amozi woka osapanga understand chimene chikuchitika nziko. Let us support Alexis Kamangira to fight against corruption. Mwamva kale na madingo kuzimene wanene ine ndinaneso ndenda pakaba ndabwera mbuyo kwambiri wakandili nkati is fine. Tieni timpange support Alexis Kamangira to fight against corruption, because if we fight against corruption kutatauza kuna kuti give us any party if akabwera nkati muja okubayo nditwazi nyokedwa kunyokedwa ndikukamangidwa kutatauza corruption kuja corruption kuja kujudiciary kuja kulibe corruption. Koma inu Amalawi ifeyo tinatani mulungu watizusira munthu kujudiciary komweko kumene ku that department, the right department kumene kuchitika za manyiko ndikuti tuse ife ngobwera koma mugenda so minyala inu Amalawi afiti otamba masana zuwa liliko
Koda amayi aja asinganga jana mwelira aja dandani mumati. Asinganga anana, anala ndana menaje. Anala asinganga anana. Aja mati inu ngamene munapeseka kuti munatani mumaeneka mupite mukagunde bokosi lawo kaya mukagunde ko mtembo kaya. You sure when it's convenient, that's all we do. Inu ndifa anthu antundu wanji ozida toka ndifa anthu antundu wanji osazikonda toka ndiye mwamvatu lero mwagundika aya akatundu kutaka ma message na onse wanthu amayankhula kuyambira uja mnyamata watuluka kujudisha kuti kusumu mamva ndithu lero pamene mwamva ndithu mupite mukamvesere bwino lero corruption oyimba amene uja wayankhula atu na madingo corruption kumapita corruption ndipo wakuza niona tolongota tipasa 100 billion olongota tipasa 100 billion olongota tipasa 100 billion koma tili ndi corruption. So you understand? You understand? You want me shake my dread feeling I feel good right now because that's exactly what I've been saying bano papage. I said mukafuna pira kwa vote. Come, one thing you should do and never forget, let us help Alexius Kamangira to fight against corruption. Because you know why? I've been saying this. And when you go in a cinema, my video, you understand? So, today God has said it. God has said it. Your own pangolin. Your own pangolin. Your own assetto. Your own assetto. Give that Alexius Kamangira a bell. Hi, Sawi. Hi. Yes, we are going. Yes. Let's go. You being a good girl? Yeah. We have this paper that has 1 to 100, and we got 100, so we get to have a pajama party or extra recess. Oh, okay. So when are you having a pajama party? I think next week. Okay. So they're gonna email you. They're gonna email me? Yeah. Okay. Excuse me. So yeah, let's go. Simona. So anthu inuyo ndinu anthu osadzikonda. Ndifake ndakandi kumakuza inu mukaenda mmapeji mumuzimvesera. Don't listen to the noise, but listen to the message. Listen to the message. Don't underestimate people. There are people, akumana madi nditu panopo when you go around media. You understand? Koma, listen to the message. Palipose pamene mwapita. Ndakhala ndikunena in a bit of positivity. Understand what people are doing. Ino anthu amene mmatukwana when people are fighting against corruption. Ino anthu amene muli ndi nkhanza munamumva na madingo. Pakhomo pakwake pamabwera anthu. Kuchipatalatu anthu alibe mankhwala. Zimene ife takhala tikunena zija. Notonene kuchipatala kulibe mankhwala. Wanenaso kunena kuti chana nazanenaso kunena kuti chana. Ena nikuti komunali pamepachi. Simunamvepo lokutolapo chimozi. Ninkananda bwera pano kuti ndikukumbuseni kunena kuti whosoever you are going to vote, some of us we don't care. Koma muzizi kunena kuti you need to clean your mindset ngati achinyamata. Wina aliyense amene akuvoteredwa. Aliyense amene walowa politics kuti ine ndikufuna kuseva Malawi. Ife tizamuyankhula. Ndipo palibe wayino amene angabwera kumati fusa kodi iweyo ndiye kuti ndiwandale? Ayi sine wandale ndine venda wa amphawi. Amphawi akuvutika kumamizuko. Ntukula pako momwe mwatenga mungolembana nokhanoka zigogwa kufa ndi njala. Anthu oyipa mitima ino. Asatana awa anthu. Mukamayenda bukawo ngati zeni anthu okuba ino. Kumalawi kulibe kwa anthu olemera ambiri ndi okuba. You're welcome. Ambiri ndi okuba kudziko la Malawi. Where are my glasses? Kumalawi. I see them. It's right there. Oh, okay. Kumalawi anthu ambiri ngokuba. Kuba. Ulibeko kulemera. Sibayani. Anzathu amusiriraja. If they are not good in Gokuba, money laundering, they are part of the gang. I was not wearing this. That's your glasses. Another white. Okay, it's fine. Let's go. You back up? Did you back up? Do the right thing, please. Before I start driving. Okay, so you see the belt. Mwatani go. Mwatani koma. Ine ndarisana kusanade. Nibwere pano. Nzakukumbuseni ndithu. Ayilo nikuwatcha kuti simwamva. So mukamakhala. Let's all stand up. And you need to do the civic education.
abaseni anthu ngati achina mavenda aja ufuluwa kuno wamabiso okhaokha abaseni anthu ngati mavenda aja civic education yoti apange understand kunena kuti despite kumapita munsewu kumakangoti ayi tisisireni ujeni matumbo athu amabelo tisisireni, make them understand asisa mabelo koma chimanga muzigula pa ndalama zingati. We are going to the street, we are marching, we are fighting against corruption, number 1. Number 2, we are going to MRA. MRA knows the people, the Malawian people that are stealing. Yes, MRA knows Malawian people that are stealing. We demand an explanation. We demand the information for those people to be held accountable. The deal here is we have to live a Malawi that everyone is being held accountable. That's what we are talking about for our 4 generations. That's what we are talking about. Life is spiritual. That's what we are talking about here. Yeah? Not everything should be yours. Only you are the ones who have food. Only you are the ones who are building the houses. Only you, everything, all the money to your private accounts. You buy houses in Dubai. You are a Malawian buying a house in Dubai. That is not your house, my friend. What are you doing? Ukuchosa ndrama mzigo, ndikumaka kula nyumba ku Dubai. Ukuchosa ndrama mzigo la Malawi, ndikumaka kula nyumba ku South Africa. Ukuchosa ndrama mzigo la Malawi, kumabela Malawi, ndikumati and you claim kumanena kuna kuti you claim kumapanga kuti inuyo you know how to what? Eh? Inuyo you claim to know how, you know how to what do you call? You claim that you know how to you love Malawians. You want to stand and fight for Malawians. You want to stand and work for Malawians. Yet ndino tamene mukuba manyumba anu zosezo we know. We have it. Mukula manyumba ku South Africa, kugula manyumba ku Tanzania. Siku maiko kwanu kumeneko. Eh? Ndino ntotani inuyo. Enemies of Malawi. You want to kill Malawi for the little Malawian people. Eh? So munali business wakupanga celebrate amalikiti in the fake ujeni version of no, we are celebrating. Who are you celebrating? You are stealing from the country that they fight for, and you are buying houses in Dubai. Who are you celebrating? You are celebrating amaliti lagati mukupanga celebrate wafiti anthu okuba inuyo anthu oyipisisa inuyo at heart. No, we are celebrating. Who are you celebrating? These people fighted for this country. Inuyo, what are you doing? Mukutenga ndalama nkumaka kula nyumba ku South Africa. Mukutenga ndalama nkumapanga money laundering. Kulasikana oti inuyo kuwaona kumati kodi asikana muti business yao ndio tani. And even anthu amene ali maiko akunja, they are part of the money laundering. They are no, wait. I know, wait my love. They are part of the money laundering with no shame. Ajina, God, my God, you made it. God, you have done God well. God, you have did this. God, you were God this. God, my foot umbava inu. You doing money laundering. Useless human beings. Just mentioning God. Muzina wa mulungu pa chabe shabe. You're done. Ajemwa.